Are you ready, siblings? Something, Something black. yeah, Something Black by younger sister Jella Shell. Go na! Go na! So nice! Look nice! Ay, good nice! Ano, uy? Blue dong, blue. Pink, ato. Pink. Masa din? Okay, kaya. No, wait, there. Mama! Mama! Si Mama! Poliki. Bangun. Drama. Alright! Habang ko. Paris. Nakaparis na ba? Dalawa picture din. Picture na yun, anak. Okay, sige. Next. Yummy. Okay. Yummy. Something, ano sana? Something purple. Something purple comes is yummy. Are you ready? Not yet. Ready na? Ma! Ready na? 1, 2, 3, go! Ma! Pusa! Uy! Aha! Oh, medyo hito na kag magkailangan. Aha! Ay, kino. Sige. 1, nasaman. Ready na? Ay, gay, ready na. Ihaba ba kayo? Kuan na. Sige. Alam mo ha. Sige. Hoy, ayaw na si. Mama, ikaw isa nisa. Ako sa. Sige, tara. Receive na ta, naka-receive na Kakinsa ta. ni? Kakinsa ni Sipon? Sunod, si Mark. Sige. Sige, talikod, talikod. Ayaw, magkanaw eh. Sige, talikod. No cheating ha. Kung saan na mo dong? Something what? Something blue. Something blue. Unsa ka something blue? Basta brief na ha. Lumiming. Panty nga blue. Panty nga pink. Daghan na ah! Ninduta pa, Jud! Panty nga na pink. Wow! Ano kaya ito? Mabuak. Something mabuak ang iharap no? Ay, open na to. Wow! Oh, okay kayo. Palaba, okay kayo, okay? Okay kayo, okay kayo. Haha! Malapad Sige. kayo mo, Jud. Sunod si Riza. Sige. No cheating. Ala! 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 Talikod, talikod, tanan. Sige. Something, kung sanay mo, sis? Something green, pero yaha. Yeah, storage. Okay, something green. Iya panggi kuan guys. Why siya clean? Samba, kagijit. Go! Wow! I love it. I love it. I love it. Gijit, sige samba. Ikaw lagi. May ganun, wapo bal ko. Sip your mouth. Sarap. Hindi ka namin may sarap. Okay. Tarungan na! Sunod, Mark. Isa sunod. J. Gijit. Talikod, talikod. Talikod. Ay, great. Hapit. Sige. Masa natin mo, G? Something Look! na. Something blue na sir. Something blue. Tahan ko. One, two, three, open. Sasabi. Open. Words eh. Okay, kapit tayo, kapit. Sunod. Yeah. Sila. Sila. Yeah, something kung sanay mo ha. Something yellow and black. Something yellow and black. Daghan na ba kayo ha? Patagaduha ang mga na ha. Daghan. Tulog yun. Tulong, wow, sadap. La, kuyawo! Dapat change. Now
Jamita. La, kuyawa eh. Wala pa. Wow, sana all. Excited na mi ba? La, nindot ta eh. Wala na ginhawa. La, nindot. La, nindot ta eh. Dito di ay. Lanindot mo. Excited kayo ba? Nindot ta la eh. Murag kanira yung sila ka ng excited ba? Nindot ta. Murag dili na may kaginhawangan sa exact. Nindot kiri. Dagdag mo. Excited ba? Daghan kayo. Ah, nindot ta eh. Ipa-excite pag yun may maayo niya. Oh, nindot ta. Lo. Ano, mga bata, oh? May tapil ko na. May tapil ko. Awalon na. Sige na tanawlon. Eh, Ah, nindot. sa lagi? Gitarong gi-display. Daghan na eh. Oh, daghan dyan din kayo. Lutog. Money worth 1,000 siguro na yung this 500. Di one. Dili, mga 1K na ni. Wow, Ay, sana all. mga 5K or mga 1K Sana dapit. all ka na kadawat bonus, no? Go! Go! Wow! So, oh, nakaka-excite. Ano kaya ito? Ano naman ito? Bentang of toothbrush. Hindi ay ito. Ma, gay ko! Gay ko na, may yellow akong ipon. Okay, kaya, thank you. Ma, gay ko ma. Something yellow and black. Ma, gay ko ma. Yellow Okay, akong kaya, who's next? Ma'am, dito ba, babe? Black pa, babe. So, weird. Talikod sa loob. May size pa ba? Talikod. Oh, talikod, no cheating. No cheating! Ay, first ko! Look, yawa. Ano dito? Ah, cheating! Wala din doon sa gulo kanyang sis. Hindi na ako hatag. Iyak po na! Kasi lagi mo siya something what? Look! Basta something! Low and clear. Royal Glow. Something Royal Glow iyang sis lost it. Cheers, Dorabel! Mapa. Wow, nice! I love it. I love it. I love it. Hold up, nice. Okay. Ako na. Okay. Ako kay something nude or brown. Brown man yun. Brown man siguro. What lang nga niya eh. Sa'yo ka now! Mauro niya. Kita na! Like, at na pati gusil. Look, yawa. Wow! Yo guys! Yeah! Oh, kuya na! Kuya na. Dua ni kayawi motor. Yeah! Last! Blackpink red. Something Blackpink red. Iya kuya. La, grabe. Yeah! Wow, may... Yeah! Mana? Ah, nindot ta. Mau lagi tu. Ma. Kung sa mali, okay lang kayo po. Lipstick lang. Kisa mo lipstick. Kami na lipstick. Kisa nakakuha lipstick. Lipstick sa nakuha. Ako, be. Ako, please. Apil ko. Oh, so! Sa mga picture lang sa link. Ato nakuha. Papa, Okay, taga ko. wait sa. Wait na. Ato sa orange. Kadiyo. Ito. Ma. And then, wow. Grabe yarn. Yes! Complete New Year! Uy pa! Gay ko, be. Gay ko, ya, be. Bibi. Ya, gay ko. Ya, gay ko. Pa! Si Bertel gina na nagkuha nga. Green ko na yung favorite. And, Mama. Yeah. Mama. Gay ko. Gay ko. Gay ko. Gay ko. Ako. Sidoy! Grabe
Tagawas! Dayo, day. Yeah. Naskuhan. Salamat. Dahil, picture na yun. Yeah, picture pre. Yan mga bata. Picture eh. Yeah. Daghan lagi something blue. Daghan lagi ni blue. Daghang blue, kaya nga may pastel. Kapay-apil ka to. Pila. Pero yan blue niya ako. Ah, sige, okay, okay. Ano, nasa black. So, 50. Wala pa picture niya. Yeah, picture. Asa man eh? Crush. Ako. Yeah. One. Picture. 1, 2, 3. Happy New Year. Happy New Year. Yeah, dali. Happy New Year. Happy ba ang year natin? Happy New Year. Kami boy. Ako yan ito. Kaya nakoy hanap mo. Alright. Gidget, ambi ng pink. Ito ni Sulitanan. Unsa nagkaon naman kog money eh. Dili ko sa Pinas. Hindi. Ano naman? Ambi na, Gidget. Ambi na. Palit buldak. Mari ko to og mabe. Ma. Mari ko. Mo gani palita ka. Ice cream. Mo gani. Yes. Mo bitik class yun.